Башкортостандың атқаданған артисты Искандер Газизов иртәгә 29 мартта зур тамаша узгары. Был иртәле артист менән аралашып алырга булдык. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һине күрүбезгә бик шат, тамашачылар да шаттыр, чөнки Искандер тиһәң ул тимәк күп һүз, матур һүзләр тезмә дип әйтергә була. Мин дә бик шатман. Саклыгыгызга рәхмәт. Һәм әңгәмәне бәләкәй генә күнек менән башларга тәкъдим итәбез. Без һиңа бирәсәкбез һораудар. Бу һорауларга тиз генә җавап кайтарырга тиешсең. Илүзәйдә. Яз мизгелеме әллә көзме? Әлбәттә яз. Халык йырдары яки эстрада? Икеһен дә яратам, икеһенә минең күңелемә якын. Диңгез буенда ялмы әллә авылдагы каникулмы? Әлбәттә үзебезнең гүзәл табигатьле Башкортстан табигаты бернинди сетирләргә лә алыштырылмаем. Математика я география? Укыган вакытта буларның ике предметлар мин яратмай торганым. Нисен дигәндә, теге кайһы калагайда урнашканын белһәң, акса шутлай белһәң, шул яткан. Инде күңелемә якын ул минең әдәбият, башкорт теле һәм башка предметтар. Белгән өйрәтә, белмәгән өйрәнә дигән әйтем бар. Һез күбеһенә кайһы категория? Мин белгәнемдә өйрәтәм, белмәгәнемдә тыңлап торам, өйрәнәм. Һәм һуңгыһы сәймәле каһвамы? Икеһен дә яратам, икеһен дә үтәм. Иң мөһиме акбар булһын. Әйе, иң мөһиме акбар. Күнекме тамам. Концерт буласак һәм дә 29 март иртәгә ел һайын түгел, 2 елга бер үтеп торган концерттың үзенчәлекләре турында һөйләл. Аллага шөкер, әлеге көндә йөгереп йөреп сабып эшләй бит бетрәгә кирәк. Репетициялар бара. Иртәгә инде Алла бер һәүдемдән яраткан филармониям Хусейн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармониясында 19 сәгатьтә яздар менән килгән һин дип аталган концертын булырга тора Алла бирһә. Яңа дуэттар ишетәсәктер безнең тамашачыларыбыз шулай элекке халык күңеленә кергән хиттар яңгыраясак шөкер инде. Килгән тамашачыларыбызның йөрәкләренә моң халып, яз хисләре, яз бүләге халып кайтарһак, Алла бирһә концертта бездән дә бәхетле кеше булмак дип. Кемдер катнаша концертта? Концертта инде иҗатташ дусларым, парлашырчылар тегәсе әйтеп тора инде. Исемеле Фәридә Газзалова буласак, шулай ук Сибай дәүләт филармониясыннан Айгөл Әсәдуллина, шулай ук Башкортстаныбызның халык артисткаһы иҗатташ дустым Әлфия апа Юлчурина буласак, һәм башкалар калганын концертта килгәс күрделәр. Барлык серләрне дә асып бетермәйм. Әлбәттә һәм шулай ук Искандер 2022 елдан алып Башкортстандың атказанган артисты һәм бу исемдә алгас мөгаенда тамашасы алдында яуаплык тугандыр. Әлбәттә яуаплык туа, ул званиянын гына тормай дип әйтерем, яуаплылык ул һәр вакытта булырга тиеш. Сын артистмын дигән кешеләр, сын артистта ул һәр вакытта этләнү өстендә булырга тиеш, һәр вакытта тулкынлану өстендә булырга тиеш. Теге звания алдым да тулкынлану дигәнне дөрес түгел минемчә. Шуңа инде һәр вакытта тулкынлану бар, һәр вакытта этләнү өстендә, иҗат өстендә, эш өстендә. Һәм шурында һорамакка мөмкин түгел, чөнки мына Искандер Газизов нисәмә елдар сәхнәлә күңел тамашасыга күңел йылыһын өләшеп, йырҙарын бүләк итеп эшләне. Ысын мәгънәһен дип әйтергә була һәм бик һуңрак кына, һуңрак түгел бәлки вакыты менәндер был исемдә ала. Әмма шул ук вакытта кайһы бер осракта яшьләр дә был исемгә дәгъва итә һәм уларның да исеме бар. Һәм шунда һеҙҙең күңелдә нимәләр уйный? Нидер ғәделһеҙлек түгелме? Нисек уйлайһығыҙ? Һәр нимәнең үҙ вакыты кемгә нисек яҙған тормош бит ул. Кемгәдер иртәрәк бирелә, кемгәдер һуңыраҡ. Шөкрә, ул инде мөһим түгел минең өсөн. Минең дә мөһим тамашасыларымдың минең ижадымды хөрмәт итеүе, минең ижадымды хөрмәт итеп билеттар һатып алыуы. Әлеге көндә күкрәк киреп әйтә алам. Аллаға шөкөр, балконда гына 10 билет калган. Безнең филармониябызда партер туп-тулы. Шөкрә, инде ул bütün imelete званиянын касан бирелүеннән тормай, шөкрә инде мин беркемгә лә үпкә белдерәм килмәй, шөкрә инде һәр нимәнең үз вакыты. Һәм яшь башкаручылар турында һөйләшә башлагыз, һез үзегез яшьләрнең эстрадаһына хәзер нисек карайһығыҙ ижадына? Шул тиклем матур заман хәзер китте. Менә яшь эстрада башкаручыларына компьютеризация, заманса светтар, звуктар әйтәйек, кием ягына килгәндә интернет, бөтен нимәләр бар. Тырышып эшләгәндә бүген инде ис китмәне итеп матур итеп сынатта концерттар бирергә була, йырдар эшләргә була, аранжировка, аксала эшләп була, теләге булган кешенең бар мәһендә эшләп була. Менә без студент булган вакыттарда бит инде аранжировщиктарда кирәк ине. Шөкрә, теге шөкрә инде хәзер аранжировщиктарда күп замансыз технологиялар менән бар нимәләр бар. Тырышырга кирәк, эшләргә кирәк. Яшьләргә уңышлар гына теләйм. Ә һез үдегез ниндәй авторлар менән эшләйһегез? Барлык авторлар да минең күңелемә якын. Менә әле
шулай ук яңа йырдар иҗат ителде. Шакырында авторлар үзләре эзләп табалар. Мин инде рәхмәтлемен. Иң мөһиме йырның мелодизмы, үздәре күңелгә охшый икән. Мин инде шул ук вакытта ун алам. Үземнең репертуарыма кертеп куям дип әйтергә кирәк. Авторларды айырып кына әйтә алмыйм. Тегенең менән эшләйм, бирен менән эшләйм дип кемдәрнең йырдары миңа якын. Бит алар менән иҗат итәбез. Халыктан сыккан халыктан шигырьләр ебәләр менә. Һеҙҙең өсөн махсус йыр яҙҙыҡ, шиғыр яҙҙыҡ. Әлбиттә ебәләләр, төрле була, теге бик күп. Була бит шундай иҗатчылар, теге авылда яшәһәләр дә шул тиклем профессиональ кимәлдә шигырьләр язып куялар, профессиональ кимәлдә йырҙар язып куялар. Исең китеп шакка торган. Менә шундай иҗатчыларыбыз да бар. Шуңа инде күңелемә ята икән, мин инде бер һис шикһеҙ был йырҙарны үҙем алам. Һәм дә тағы бер мәғлүмәт, Башҡорт дәүләт филармонияһының ижади төркөмөн етәкләйһегеҙ, тәжрибәле урын. Абруйлы урын дөрөҫөрәге. Һәм алдағы сәфәрҙәрегеҙ ҡайһы тарафтарға апалыштыр? Аллаға шөкөр, төркөмөмдөң етәксеһемен. Минең төркөмдә бик талантлы артисттар эшләй. Заһир Итән-Сурин, Биюсева Евгения Супина, Зилия Сафиуллина, яңы йырсы ҡыҙ алды Гөлнур Мансурова, Салауат Хәлилов, бик шәп музыкант, йырсы. Алла бирһә, бына ошо концерттарҙы уҙғарғас, ғөмүмән беҙҙең филармония артисттары әлеге ваҡытта тик тормайҙар. Көндә концерт тиһәңдә яңылыш булмаҫ. Аллаға шөкөр тип әйтергә кәрәк, эш булғанға шатланырға кәрәк. 3 яңы проект беҙҙә асылды. Йыр көсө, йәшә проекты, мөхәббәт иле проекты. Шул уҡ ваҡытта үҙебеҙҙең төркөмдәр менән дә республика буйлап концерттарҙа йөрөйбөҙ. Шуға инде Аллаға шөкөр, һәр ваҡытта беҙ үҙебеҙҙең яратҡан тамашасыларыбыҙға, үҙебеҙҙең йөрәк түренән сыҡҡан моңдарыбыҙҙы, ижадыбыҙҙы бүләк итергә әҙербеҙ һәм ижадтабыҙ. Уңыштар теләйбеҙ. Һәм дә инде иртәгә, хөрмәтле дуҫтар, 29 март Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһында Искәндәр Ғәзизовтың үҙенең ҙур концертына рәхим итегеҙ тибеҙ. Сәғәт киске сәғәт 7-лә башлана. Балконда ғына урындар ҡалған тиһәләр дә һәр берегеҙгә урын табылыр. Беҙҙең эфирыбыҙ йырлы, моңло тулҡындарҙа дауам итә, тик һеҙҙең өсөн генә был иртәлә Искәндәр Ғәзизов. Уйҙарым күктәргә ашҡанда, йәндә хистәрем ташҡанда, хистәрем тулҡындан сыға алмай, үкенеүҙәрҙән мин тына алмам. Үс алдың, һин мине оноттоң, үс алдың, бөтөнләй юғалдың, үс алдың, мин бер үҙем ҡалдым, нигә минән шулай үс алдың, һин мине оноттоң, үс алдың, бөтөнләй юғалдың, үс алдың, мин бер үҙем ҡалдым, нигә минән шулай үс алдың. Ямғыраттарында сыландым, ямғыр менән бергә иланым. Бер ғүмергә һыймаҫ һорауҙар, һорауҙарға тик юҡ яуаптар.